Nabi Muhammad lah kumbali tubuah nan kasa, kumbali ka tubuah nan aluih. Tubuah nan aluih tu lah kumbali kapado Nur Muhammad. Wakatu manjadi Nur Muhammad, kalua dari muluiknyo, "Ana min nurillah wal alamu minni." Aku ini nyatolah nur Allah, sedangkan alam ini daripado Aku. Yang kecek Nur Muhammad yang tajali di lidah Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi faddalal jum'ata min bainil ayyam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Puji dan syukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, senantiasa Allah malimpahkan rahmat dan kurnia kapado kito, sahinggo masih diberi oleh Allah awak kekuatan untuk beribadah, kekuatan untuk berzikir, dan kekuatan untuk maulang-ulang kaji. Di dalam kitab Abi Jamrah, Nabi pernah bersabda, "Man salaka tariqan yatlubu bihi ilman, sahhalallahu tariqan ilal jannah." Siapo nan mancari jalan untuak manuntut ilmu, Allah mudahkan jalan ka sarugo. Jadi, urang mancari kaji atau manuntut ilmu, itu salah satu inyo malalui jalan untuak murah jalan ka sarugo. Manuntut ilmu ko pahalonyo sangaik ganal. A ilmu nan ka dituntut, ilmu dunia dan akhirat. Jadi, awak tingga di ateh dunia, jadi ilmu dunia tu mambawo ka akhirat. Kalau dihimpunkan kapado ilmu syariat, dikaji lo ilmu tarikat, hakikat sampai makrifat. Tu ilmunyo. Insya Allah, mempermudah awak untuak jalan ka sarugo. Salawat dan salam kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena perjuangan baliau, sahinggo kito sampai kini lah dapek manganut agamo nan diridoi Allah, yaitunyo, "Inna dina indallahil Islam." Sasungguahnyo agamo nan di sisi Allah itu adolah Islam. Lah dapek awak manganut agamo Islam. Jadi, lah dapek dek kito manganut agamo Islam. Dengan caro itulah, kito mangaji dan mendalami tentang Islam. Setelah didalami, diamalkan Islam. Kalau memang betul-betul Islam yang diamalkan, akhirat, insya Allah awak salamat di ateh dunia, salamat di akhirat. Kalau di ateh dunia ko, iko kito manikmati hanyo sagelintir. Kadang-kadang sudah sehat awak, tumbuah lo sakik. Sudah sakik, sehat lo baliak. Ado lo nan acok sakik, sudah sehat, tibo lo sakik. Sudah siang, tibo lo malam. Abih malam, datang lo siang. Lapa paruik, makan. Sakik paruik, ka WC. Lapa lo paruik, makan lo baliak. Sakik lo paruik, ka WC lo. Katakan diri sampai mati, kada ado enak. Kumuah baju, disasah. Barasiah baju, dipakai. Kumuah lo baliak, sasah lo. Lah barasiah, pakai lo. Mangantuak, lalok, abih lalok, jago, abih jago, lalok pun tidak. Lah sudah lalok, jago lo, sudah jago, lalok, ado lo jago tadi. Ah, itu namonyo mati. Ah, itu juo karajo. Kalau ado urang karajo kantua, ka kantua, pulang, pulang, ka kantua, kantua, pulang, pulang, kantua, kantua, pulang, pulang, kantua, mati. Ka sawah, sawah, pulang, pulang, sawah, sawah, pulang, pulang, sawah, mati. Ai ko karajo di ateh dunia. Jadi, kalau nak baribadah awak, apo parbakalan awak nanti di dalam kubua? Jualo pahanoi Allah Ta'ala nanti wakatu di sidang di mahkamah Allah. Anu baka awak nanti untuk manapuah jambatan Siratal Mustaqim. Ai ikolah amal soleh atau baribadah. Sambungan daripado pangajian kito, nur kajadian manjadi alam ko barbagai macam. Ado gadang, ado ketek, ado bantuaknyo laki-laki, ado parampuan, sabagaimano yang kito caliak di alam dunia ko. Iko saluruhnyo dari nur yang banamo Muhammad, Nur Muhammad. Dari sinan jadinyo. Sabagaimano Nabi mangecek, "Ana min nurillah wal alamu minni." Aku ini nyatolah nur Allah dan alam daripado aku. Jadi, min di siko ko min bayan, bukan min tabaid, tapi min bayan. Kalau bahaso kito di surau, baramulo aku, baalah baramulo, nyato daripado nur Allah. Maksud nur Allah ko, aku ini adolah nur yang dijadikan Allah. Tu nan nur Allah ko maksudnyo. Jadi, nan nur Allah ko, nur yang dijadikan Allah, namonyo Muhammad. Wal alamu minni, dan alam ko daripado aku. Tapi talamuah kato-kato ko dari Nabi. Baa mangko Nabi nan mangecekan? Nabi tu nyo kurah dirinyo, sahinggo sampai Nabi Muhammad tu manjadi Nur Muhammad. Ai, ko jadi sabuah adalah Nabi Muhammad, ayahnyo Abdullah, induaknyo Aminah. Kalau Nur Muhammad atau Muhammad namonyo itu, itu asal kejadian alam. Nur. Jadi, itu, Nabi Muhammad lah kumbali tubuah nan kasa, kumbali ka tubuah nan aluih. Tubuah nan aluih tu lah kumbali kapado Nur Muhammad. Wakatu e manjadi Nur Muhammad, kalua dari muluiknyo, "Ana min nurillah wal alamu minni." Aku ini nyatolah Nur Allah, sedangkan alam ini daripado Aku. Yang kecek Nur Muhammad yang tajali di lidah Nabi Muhammad. Nah, jadi jan salah paham lah. Dikecek Nur Nabi Muhammad asal kajadian alam, itu salah. Lah jadi juo alam mangko dibuek Nabi Muhammad. Dulu bana nyo daripado Adam, tapi Nur samato-mato 2000 tahun, alah dulu Jibril nyo. Tapi kalau Nur Muhammad ko, Jibril alun ado, malaikat alun ado, langik dan bumi alun ado, siang dan malam alun ado, sarugo narako alun ado, alun ado ciek juo lai. Di situ kajinyo badompak sifat Kamal dan sifat Jalal, mangko bagarak kudarat dan iradat, sarato berkhitab iyo Allah dengan kalimah kun, mangko mambari bekas kaduonyo, mangko terbitlah nur daripado zat Allah, nur itu manjadi Muhammad. Mukasuik nur manjadi Muhammad, nur itu manjadi Muhammad yang dibuek dek Allah Taala. Itu. Jadi, terbit di siko bukan dari zat Allah manjadi Nur Muhammad, indak. Terbit di siko dibuek dek zat Allah. Namo nur itu adalah Muhammad. Dibuek. Contoh, buku Di Bawah Lindungan Ka'bah terbit dari pihak Mekah. Jadi, maksudnyo apo? Dibuek dek Buya Hamka. Bukan dari paruik Buya Hamka lahia buku ko. Tapi bahasonyo terbit dari Buya Hamka. Terbit di siko ko, dibuek dek Buya Hamka. Jadi, takato terbit nur dari zat Allah, bukan dari zat Allah tu manjadi nur, nur tu manjadi Muhammad, ndak takato. Dibuek dek zat Allah. Nah, itu. Jadi, kalau dikecek Allah Taala tu malahian Muhammad, tapi padahal Tuhan siri awak mustahil untuk bagi Allah. Tu hati-hati awak. Dari situlah mangko jadi seluruh. Ana min nurillah wal alamu minni. Aku ini nyatolah nur Allah dan alam ko daripado Aku. Jadi, ana abul arwah wa Adam abul basar. Aku ini bapak sakalian ruah, Adam bapak sakalian manusia. Ko lah kecek tadi. Ambo sakali roh, ambo ayah. Tapi kalau manusia, ayo Adam ayah. Jadi, kok tumbuah nan kasa dari tanah pulang ka tanah, Adam ayahnyo. Tapi kalau roh, ambo ayahnyo kecek Muhammad. Kali tu yo, roh Nabi Muhammad ko dahulu dibuek. Sahinggo dalam hadis kudusi Allah mangecek, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul alam." Jikalau tidak karena engkau, kalau tidak karena engkau ya Muhammad, tidak aku jadikan alam ini. Dak dibuek alam dek Allah, sartano Nabi Muhammad kalau dak dibuek. Jadi, ayah roh Nabi Muhammad, ayah manusia Nabi Adam. Bara dulu Nabi Muhammad daripado Adam, kecek Nabi, "Kuntu nuran baina yadayillahi ta'ala qabla an yakhluqa Adam bi alfi am." Ada aku ini nur di hadapan Allah sebelum Adam jadi 2000 tahun. Jadi, bara dulu 2000 tahun. Jadi, roh, nur sama 2000 tahun. Nur. Ah, itu. Karano katonyo Allah di dalam Quran, "Wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun." Allah manyempurnakan nurnyo, walaupun banci oleh urang kafir. Jadi, "Qad ja'akum minallahi nur," datang ka kamu daripado Allah nur. Di sikolah kito mangaji, dipulangkan baliak kalau kito dalam baribadah. Dari ibadah salawat, dipulangkan awak ka sinan baliak di dalam nikmat Allah Ta'ala. Kullu syai'in yarji'u ila aslihi. Satiok sasuatu kumbali kapado asalnyo. Nah, jadi awak di dalam mangaji ko, gunonyo awak mano lah bisa mayakini diri awak sampai ka dalam di mano. Bagi nan jarang sikik no baru, tarimo caro jarang. Yang jaleh kaji ko wajib disampaikan. Di dalam kitab Mukhtar Hadis An-Nabawiyah, barang siapo nan ceko manyampaikan kaji, mako muluiknyo dikakang dek Allah Ta'ala nanti dengan kakang narako. Kakang patang baru bakaji di kelas 6 dan kelas 7. Cubolah bayangkan, disumbek muluiknyo ko nanti jo api narako. Sia nan disumbek? Urang nan pancekik maagiah kaji, manyambunyikan kaji, ndak amuah manyampaikan kaji, muluiknyo ko dikakang jo api narako. Ha, jadi, awak kaji ko harus disampaikan. Karano Nabi mangecek, "Awwalud dini ma'rifatullah," awal agamo makrifat Allah. Jadi, makrifat Allah itu awal baagamo. A'yan karajiah tubuaku nan kasa, koma, nan nampak kini. Ko namonyo a'yan karajiah. A'yan sabitah tubuaku nan aluih, yang maliputi tubuah nan kasa ko sadonyo. Tubuah nan aluih ko maliputi sagadang tubuah nan kasa. Baa mangko banamo tubuah nan aluih, karano nyo ndak nampak dipandang dek mato. Tu mangko banamo nan aluih, bukannyo ketek, indak. Mangko banamo tubuah nan aluih, indak bisa dicaliak dek mato. Tapi kok kadangnyo meliputi tubuah nan kasa. Lai parasuan sakik jo sanang, tu ado tubuah nan aluih sinan. Ayo. Tu kaji awak. Tampek bajadi sipaik nan tujuah. Sipaik yang tujuah tu banamo sujud am. Seperti tajali bayang-bayang pado tampek tajalinyo. Baa bantuak bayang-bayang nyato ka dakek lantai ko, baitulah sipaik Allah nyatonyo di tubuah nan aluih, atau nan sabana diri awak, atau insan hakiki. Kajinyo, hayat Allah, hayat kami, hayat Allah sandirinyo. Ilmu Allah, ilmu kami, ilmu Allah sandirinyo. Kudrat Allah, kudrat kami, kudrat Allah sandirinyo. Iradat Allah, iradat kami, iradat Allah sandirinyo. Sama Allah, sama kami, sama Allah sandirinyo. Basar Allah, basar kami, basar Allah sandirinyo. Kalam Allah, kalam kami, kalam Allah sandirinyo. Lenyap sipaik aku pado sipaik Allah, keka zat aku sabab dikekakan zat Allah. Seolah-olah, seolah-olah zat aku zat Allah nan tidak binaso salamo-lamonyo. Seolah-olah, bukan sebenarnya. Apo tadi? Dek karano ma? Karano Allah mangecek, "Kullu syai'in halikun illa wajhah." Satiok sasuatu binaso, nan indak binaso adalah wajahnyo Allah. Seolah-olah. Atau seakan-akan aku ini sifat Allah nan tidak takut daripado lahir Allah. Karano katonyo Allah dalam Quran, "La tahzan, innallaha ma'ana." Janganlah bersuah, Allah sarato kito. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Dialah Allah bersama kamu di mana ada kamu. Jadi itu, "La tahzan, innallaha ma'ana." Janganlah engkau takut, rusuh, sasungguhnyo Allah basarto kito. Jadi seolah-olah dek karano ndak bisa dipisahkan antaro tajali nan tapek tajali, seolah-olah aku ini sifat Allah nan tidak takut daripado lahir Allah Ta'ala. Tapi yang sebenarnyo, nan sifat Allah, sifat Allah, nan tapek nyato, tapek nyato. Samo jo ibaraik kito bacamin, seolah-olah awak tu nan camin. Seolah nan camin tu bayang-bayang tu nan camin. Sabab sadang kito bacamin ko, lai indak bisa dipisah bayang-bayang awak jo camin ko. Sadang bacamin tu awak, lai bisa. Pas tantang camin tu bana bayang-bayang awak. Kan iyolah, seolah-olah nan camin tu bayang-bayang, seolah-olah. Tapi yang sabananyo indak. Yang camin tetap camin, yang bayang-bayang tetap bayang-bayang. Yang sifat Allah, sifat Allah, nan awak, awak. Tapi kalau baa, karano ndak bisa digarik ciek bagarik kaduo. Karano iduik awak. Iyo, awak sabana iduik, indak. Bailmu awak. Iyo, awak sabana bailmu, indak. Bakudrat awak. Iyo, awak yang sabana bakudrat, indak. Bairadat awak. Iyo, awak sabana bairadat, indak. Mandanga awak. Iyo, awak sabana mandanga, indak. Maliek awak. Iyo, awak sabana maliek, indak. Bakato awak. Iyo, awak sabana bakato, indak. Nan sabananyo tu adalah hakikat. Yang hakikatnyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lenyap sipaik aku pado sipaik Allah, bagaikan lenyap amba aia ka dalam manih gulo. Partamo tadi aia buah, nyato di sinan manih gulo. Lenyap amba aia, nyato manih gulo. Yang hakikat manih adolah gulo, bukan aia. Tapi ado aia dapek namo sajo, banamo aia manih. Awak bakuaso, nan hakikat bakuaso adalah Allah. Nan awak lamah. Lamah tu di ma? Lenyap di dalam kudrat Allah tu tadi. Sahinggo ndak ado lamah. Samo kini, nan awak adolah lalok. Kini awak jago, lalok tu di ma? Lalok tu lenyap di dalam jago Allah Ta'ala. Berarti nan nyato kini ma? Jago. Jadi sifat awak iduik, awak mati. Di ma mati? Lenyap dalam iduik Allah. Berarti hayat Allah, hayat aku, hayat Allah sandiri. Berarti indak awak. Kemudian awak bodoh. Kini awak tahu. Kama bodoh ko bainyo, lenyap di dalam ilmu Allah. Sahinggo ilmu Allah, ilmu aku, ilmu Allah sandirinyo. Sandirinyo. Allah punyo ilmu, ndak awak. Kemudian, kudrat. Awak lamah. Tapi kama lamah tu bainyo, lenyap di dalam kudrat Allah. Berarti kudrat Allah, kudrat aku, kudrat Allah sandirinyo. Indak ado awak. Awak bakahandak, awak tapaso. Indak bakandak, wak dipaso. Berarti kama pai dipaso tu layak di dalam iradat Allah. Berarti iradat Allah, iradat aku, iradat Allah sandiri. Dan kito ko pakak. Kama pai pakak ko layak di dalam sama Allah. Berarti sama Allah, sama aku, sama Allah sandiri. Kito buto. Kama pai buto layak di dalam basar Allah. Berarti indak buto, basar Allah, basar aku, basar Allah sandiri. Kito ko bisu. Kama pai bisu layak dalam kalam Allah. Berarti kalam Allah, kalam aku, kalam Allah sandiri. Jadi ujuangnyo tadi Allah sandiri, Allah sandiri, Allah sandiri. Berarti kesimpulannyo, sipaik nan tujuah tu Allah nan punyo. Jadi, samaso iduik awak, pulanglah ka daging nan punyo samaso iduik. Kok lah pandai awak mamulangan, barati darajat awak lah samo jo urang mati. Mano urang mati? Indak iduik, barati mati. Kalau ndak ilmu, bodoh. Kalau ndak bakuaso, lamah. Kalau ndak bakandak, dipaso. Kalau ndak mandanga, pakak. Kalau inyo tu ndak maliek, buto. Kalau inyo ndak mangecek, bisu. Itulah nan awak. Dicaliak urang mati, katakan iyo, urang mati indak iduik, iyo tak? Indak mangatahui, iyo. Indak bakudarat, iyo. Indak bairadat, kan iyo? Indak mandanga, indak maliek, indak bakato, ado awak. Kasabo, amanyamuan tu lah dalam kajinyo mutu anfusakum qabla an tamutu. Matikanlah dirimu sabalum kamu mati. Barati sabalum awak mati, lah samo awak jo urang mati. Sabab sipaik nan tujuah, nan indak ado dek urang mati, indak pulo ado dek awak lai. Mako kini ado, nan kini ko lah dipulangan ka daging nan maha ado, yaitunyo punyo Allah, pulang kapado Allah. Itu isi, layak sipaik aku, nyato sipaik Allah, ka dalam sipaik Allah. Jadi, baa, sipaik mati wako lah ilang dek hayat Allah. Sipaik bodoh awak ko lah ilang dek ilmu Allah. Sipaik lamah awak lah lanyap dek kudarat Allah. Sipaik tapaso awak lah lanyap dek iradat Allah. Sipaik pakak awak lah lanyap dek sama Allah. Sipaik buto awak lah lanyap dek basar Allah. Sipaik bisu awak lah lanyap dek kalam Allah. Jadi, baa, atakah kubadalah dakek Allah jo awak. Jadi, lah lanyap amba aia, lah nyato manih gulo. Ayo aia ko dapek namo jo deh. Kecek urang ka dakek awak, kuaik angku ye. Tu lah dapek namo jo. Nan hakikat kuaik sia? Allah Ta'ala. Ancak suaro aku ye. Tu lah dapek namo jo awak. Nan punyo kalam sia? Allah Ta'ala. Iyo nyariang talingo aku ye. Tu lah dapek namo jo awak. Nan punyo sama sia? Allah Ta'ala. Iyo tarang mato aku ye. Nan hakikat nan punyo basar sia? Tolong capek awak mamulang ka sinan, kalau indak manjadi urang sombong awak, manjadi urang takabur awak, manjadi urang angkuh awak, manjadi urang ujub awak, manjadi urang riya awak. Kalau sampailah awak nan mampunyo sipaik nan tujuah, salah satunyo awak manjadi urang riya. Kalau ndak di den, cubo ya, tu Islam. Kalau ndak dek pitih den, kalau ndak dek pandai den, kalau ndak dek santiang den, kalau ndak dek ilmu den, kalau iko nan tajadi, itu namonyo awak alah syirik khafi. Syirik secara tersembunyi, sifat Allah dikecek awak nan punyo. Padahal kajian ilmu Allah, ilmu aku, ilmu Allah, ndak ado dalam awak. Ndak ado dalam kajian siko lah. Ilmu Allah, ilmu aku, ilmu kami barumo. Dia katakan, kudrat Allah, kudrat aku, kudrat kami barumo. Dia kata, ndak ado. Nan ado kudrat Allah, kudrat aku, kudrat Allah. Apa tu? Tidak perlu di sini. Kok dibagi duo, syirik hukumnyo. Akan bali betul kapado kam nan limo. Ah, kayo dah. Ado kam muttasil pado zat, ado kam muttasil pado zat. Ado kam muttasil pado sifat, ado kam muttasil pado sifat. Kam muttasil pado af'al. Syirik apo deh? Ah, kok. Jadi, indak ado baduo lai Allah, Allah bana ajo. Jadi, kok agak mandalam surah ini kok, sifaik ma'ani kok, acok diulang-ulang. Bapako kalau lah rukun mangambalikan kapado Allah, iko nan mambuek urang basokong. Sangin ilmu, urang kecek satia. Kok yo? Nyo memang ndak dibaco kalau ndak di den, tapi kurelah pun tak pun. Cuma kalau mangecek, seorang guru kalau mangaji jo inyo ndak buliah mangaji ka lain, tu guru tu sombong. Barati inyo lah banyak ilmu. Sedangkan Imam Syafi'i itu gurunyo banyak. Jadi kalau di awak lai amuah mangaji ka lain, silakan. Yang penting samo pangamalan dan amaliah jo awak. Ndak paralu mangaji jo awak je lah. Silakan jo nan lain, tapi akidahnyo samo. Ah, itu. Jadi, di awak di siko, kalau ndak dikumbalian sifaik nan tujuah ko kapado Allah, mako aia ko manjadi aia nan pasiah. Setelah dikecek dek urang nyo manih, nyo sombong. Alah inyo pulo kecek dek inyo lah manih. Padahal lah manih gulo. Ma aia ko, aia ko amak. Amak aia ko lima, lagak ka dalam manih gulo. Jadi, kalau nak mangaji, kito sifaik ma'ani, siko lah urang-urang kongeh. Jadi, awak walaupun ado ilmu, tu kan tadi, ilmu Allah, ilmu aku, ilmu Allah. Ado ilmu. Jadi, asal ado ilmu tu dibagi-bagi, memang awak punyo. Urang yang sampilik manyampaikan ilmu, indak namuah manyampaikan, inyo anggap ilmu ko punyo inyo. Tu mangko ado sabagian, ndak mau manyampaikan. Tapi kalau lah mangaji kito tantang ilmu sifat ma'ani, nan ilmu ko ndak awak nan punyo doh, Allah. Nan kito mandanga tu punyo sia? Punyo Allah. Jadi punyo Allah dipagian ka punyo Allah. Tu dak ado larang. Anu kalau dapat, baraja. Kalau dak pandai, baraja. Tu isi, eh. Ado nan batanyo ka ambo, "Buya, ilmu ko bagi aja je. Kalau urang dulu kaji ko bantuan tu buya. Lah sampai ke dia." Alah. Kok dianggap dek urang dulu kaji, baa kok dapek dianggap kini? Samantaro guru ambo urang dulu. Kok iyo dianggap dek kaji, baa kok dapek dianggap? Kalau buya ambo, Syekh Ali Ibrahim Hasan, mangaji tarekat ko pagi nyo, weh. Pagi. Jadi, batanyo buya, "Buya, urang mambuek tangah malam katik, Buya. Baru ko buya lagi. Aduh, ko banyak urang ko sasek ni. Eh, baru ko sasek buya. Sabanta malam tu inyo bakuak. Asa dak bakuak tu inyo dak kaji. Atau nak bakuak manjadi Tuhan ka inyo. Kaduonyo sadang bakuak. Ah, lah inyo sumbayang tu, jatuah sumbayang Allah. Alah inyo manjadi Tuhan, kaduo sadang bakuak. Kaji a ka ditarimo lai kecek buya. Kaji lah jaleh, kaji payah, kaji sulik, kaji ketuhanan, agiah-agiah lo ka urang dalam bakuak-kuak. Apo nan ka ditarimo nyo? Ah, tapi kalau pagi ko mangaji, mato sadang nyala, talingo sadang jadiah, sadang urang lapa, abih sumua nasi. Ah, mako duduak kaji tu kecek buya. Sadang mangaduak, disuruah bata. Mako bakaruah lalu, kan itu lah. Sadang karuah, diagiah aia samo. Awak tu kueh minum. Itulah bakuak. Ado nan diterikan. Iyo, Pak. Iyo. Apo urang iyo, eh? Apo mako sasek urang? Aduh, buya mangaji pagi, mangaji cukuik ari Rabu pagi, mangaji tarekat ari Sabtu pagi. Apo dia bilang apa? Jadi itu kecek, mato sadang nyala, talingo sadang jadiah, badan sudah segar mani, abih sumua kaji tarekat, apo kuat kecek dia. Iko awak baru bangun pagi. Kutiak tujuah bukik sabilang pulau barunek. Aia ilia, aia kilah ilia ilia. Anak rumah tigo kali jago bagai. Adi suruah kaji tarekat, iyo. Adi suruah. Abah subhanallah, Allah tadi. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah, nanti tak cuba. Karano urang bakuak-kuak. Ah, jadi, kalau iko kaji, ndak buliah awak tu sampik-sampik manyampaikan kaji ka kaki manusia banyak. Ya, ya, ya. Sabab ilmu ko ndak ilmu awak. Ilmu ko ilmu Allah. Ah, ilmu Allah. Jadi, kalau ilmu Allah pun lain punyo Allah sadoe di bagian. Utuh-utuh katuju lo dek urang nan indak saagamo jo awak. Alah suak lo inyo kapado asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kadang-kadang urang tu ingin nyo ka mamakan gulai ayam, tapi kadang-kadang urang ndak tahu di ma gulai tu ado. Nyo lah lai mudiak mancari gulai ayam, lai acak nyo, tapi ndak tantu di ma lataknyo gulai ayam tu. Kini awak digulai bana ayam tu, ko bagulai ayam. Mano nan elok salero e, makanlah. Mano agak dabang-dabang sakali, agak paik-paik, tapi saba ajo lah, tunggu jo cegah. Nan pokok jan gulai ayam dipasalah. Ado pasalah, karano ado lah baso awak sadang sakik. Yo kan dulu ko, urang sakik, diagiah dek awak samba, samba urang ko dicacek. Ko ado baso ko, paik. Ko ado ko, iko ka apo anjing. Dan ko, dak bapangalaman. Kalau ko, ko panik. Jadi, satu mulai ko ado, dak boleh ko sabalah. Ah, jadi pertanyaan awak, samba tu di dalam apo tu ko sakik? Ha. Jadi, ko anu tambah raso samba, jan pasalah dahulu samba. Apo? Ubek panyakik awak. Tunggu awak cegah. Kalau lah cegah beko, manga samba ayam. Samba lado, ya? Nah. Pucuak ubinyo, ya, pun? Jadi. Lagi, ya. Atau bangkai nan di tapi lauik tu, adi dipanggang, ya, bukasnyo bangkai lauak. Bangkai lauak dipanggang, lamak tu baru. Kalau awak sehat. Jadi, pun pasal ambo ciek, kalau awak sadang bapanyakik, jan dicacek-cacek samba urang. Sadari juolah bahwasonyo awak alun cegah. insya Allah. Kadang-kadang samba nan kurang, iyo tak? Lah abih samba nan awak batamuan tu. Apo tu? Lah abih samba, tamuan tu. Iyo tak? Iyo nan sehat. Sadang makan. Mangaji ka kapalo. Seluruh ilmu Allah itu, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Jika kamu mencoba menghitung nikmat Allah itu, takkan terhitung banyaknya. Ndak terhitung banyaknya. Cubo bayangkan, andaikan daun kayu manjadi buku, ranting kayu manjadi pena, lautan tambah satu lautan lagi manjadi tinta, kita tulis yang namanya nikmat dalam Allah, itu tidak akan terhitung banyaknya. Banyak. Jadi, jan kecekkan ilmu ko lah dapek di awak anu. Awak urang lemah, yang kuat adalah Allah. Awak urang bodoh, yang punya ilmu adalah Allah. Tu mangko berdoa, "Allahumma allimna fa inna jahilun, wahdina fa inna dhallun." Kan doa awak, "Ya Allah, berilah kami ilmu. Sesungguhnya kami urang bodoh. Berilah kami petunjuk. Sesungguhnya kami urang sesat." Itu doa tasawuf. Nan doa kito baco sabanta, itu doa ulama tasawuf. Iyo akui ndak ilmu iyo. Berilah kami ilmu, sesungguhnya kami urang bodoh. Setelah bodoh abih, kini dapek ilmu, nan punyo ilmu tu sia? Tolong dikana. Kalau minta, cubo danga baliak. Cubo danga baliak. Berilah kami ilmu, sesungguhnya kami urang bodoh. Ulang baliak. Berilah kami ilmu, sesungguhnya kami urang bodoh. Berarti awak urang bodoh. Kini awak lah punyo ilmu. Lah pandai awak barentok. Lah pandai mangaji. Ilmu sia? Ilmu sia? Ilmu Allah. Karano kito mangecek, kito urang bodoh. Nak maminta ilmu ka sia? Kini ilmu lah ado, berarti punyo ilmu tu sia? Allah. Ndak awak. Berilah kami petunjuk, sesungguhnya kami urang awak sasek seluruhnya. Mangko dapek hidayah awak itu karano hidayah Allah. Jadi, ndak ado awak ciek tu. Allah. Jadi, iko nan mambuek, nan awak tu ndak buliah sombong di ateh dunia, ndak buliah angkuh. Tu seluruh karajo Allah Subhanahu wa Taala. Allah nan kuaso. Allah yang seluruh di dalam awak, dalam Itulah kito manusia mangaji tentang sifat ma'ani. Sifat 20 ko kan ado 20. Partamo sifat nafsiah, itu wujud. Kemudian sifat salabiyah, ado limo. Kemudian sifat ma'ani, ado tujuah. Kemudian sifat ma'nawiyah, ado pulo tujuah. Seluruhnyo 20 yang wajib bagi Allah Ta'ala. Mustahil 20, tambah jaiz ciek, manjadi 41. Ampek sifat nan wajib bagi Nabi, ampek yang mustahil, satu yang jaiz, sambilan. Sambilan tambah 41, 50. Itu namonyo akidah yang 50. Itu. Itulah kito di dalam pangamalan sahari-hari. Supayo mangaji kito tentang ilmu fikih, supayo batua ibadah awak sacaro bafikih kapado Allah. Mangaji awak ilmu tauhid, supayo jan babuek syirik awak. Mangaji awak ilmu tasawuf, supayo elok perilaku awak, elok kurelah awak, batua akhlak awak, barasiah ati awak. Sabab panyakik batin ko babahayo. Sangaik babahayo. Apolai pucuak tacangang ka diri, baa mangko pandai urang indak, baa mangko diimbau urang indak, urang indak, baa mangko bisa urang indak. Walaupun ndak disampaikan ka urang lain, tapi perilaku jiwa awak seperti itu, tu doso gadang. Habih ibadah lain. Ibaratkan api dimakan, mamakan kayu nan kayak. Tu namonyo riya, nak dipuji urang. Kalau banyak urang ka mamuji, ado masih setia. Tapi kalau ndak ado urang mamuji, jo sumbayang-sumbayang sato lah. Aku namonyo, ko sipaik nan maabihkan pahalo bak Tuhan ka urang, dak ka Allah Taala. Jadi, ubek nan takatuak, ko mangaji ilmu tasawuf. Tolong kana, Allah nan bakuaso. Ado manusia takabua, karajo Allah di karajo lain. Allah takabua dah bana, iduik dah bana mati. Tapi kalau Allah takabua, iduik bakandak mati. Ko contoh yang maju. Sia nan basuo lai, kan ado indak? Alah maningga nyo. Ado nan basuo? Ado kan? Ado nan tantu mereka. Antah ka lamo, antah ka capek, tu di dalam ilmu Allah. Langkah rasaki, patamuan mauik Allah Taala nan tahu. Allah nan tahu. Nah, itu. Kemudian, di dalam kito mangaji ilmu tasawuf, kadang-kadang riya tadi nak dipuji urang, sombong, lupo kapado Allah nan kuaso. Ai, kumpek mahilangkan takabur, mahilangkan sombong tadi, riya, ujub, dengki, ikolah mangaji tasawuf. Kalau tasawuf pun ndak ado di dalam diri, mako dapek awak panyakik batin. Kalau panyakik batin pun taruih di dalam diri, maabihkan amal ibadah nan dikarajokan salamo. Putuih. Banyak nan baribadah, urang bazikir. Amin. Jadi, dek awak nan basamo, paralu kito bawokan diri awak tentang kahidupan awak, baa bana ka jikau nan ka dipakai sasuai di dalam syariat, tarekat, hakikat, dan makrifat. Itulah kaji dahulu. Mudah-mudahan berkah dan tolonglah kito padalam di dalam diri awak. Indak awak, awak iduik nan sabana iduik Allah. Awak barilmu yang sabana barilmu Allah. Awak bakudarat yang sabana bakudarat Allah. Awak bairadah yang sabana bairadah Allah. Awak mandanga yang sabana mandanga Allah. Awak maliek yang sabana maliek Allah. Awak bakato yang sabana bakato Allah. Kesimpulannyo pun tu, lenyap sipaik aku pado sipaik Allah. Ulangi baliak. Lenyap sipaik aku pado sipaik Allah. Bararti, dek alah lenyap sipaik awak pado sipaik Allah, alah sipaik Allah nan tujuah tu lai, nan nyato di dakek awak. Nah, lenyap sipaik aku pado sipaik Allah. Ibaraikkan lenyap amba aia kapado manih gulo. Apo nan tingga? Manih. Gulo manih, aia manih juo akhirnyo. Bararti duo zat satu sipaik. Zat gulo jo zat aia, sipaiknyo manjadi satu adolah manih. Kama painyo? Lanyap di dalam manih gulo. Di ma awak, di sinan Allah. Allah, Allah, awak, awak. Tapi maaf, sifat Allah tu nyato di awak. Bagaikan nyato mati bulu kakek aia. Jadi, maaf, aia manih, bulu manih. Awak, Allah bakudarat, Allah bakudarat. Tapi salah bakudarat. Ah, tapi kajian, manih gulo, manih aia, manih gulo itu beda. Manih gulo, manih aia, manih gulo sandiri. Ah, berarti indak manih aia lah. Berarti aia ko sipaik lah layak dalam manih gulo. Jadi, sipaik awak mati, lah layak di dalam hayat Allah. Itu, Pak. Sifat awak bodoh, lah layak dalam ilmu Allah. Tapi lah tahu doa. Sifat awak lamah, lah layak di dalam kudrat Allah. Tapi lah kuaso doa. Sifat awak tapaso, lah layak di dalam kudrat Allah. Tapi lah bakata awak. Sifat awak pakak, lah layak dalam mandanga Allah. Tapi lah mandanga awak. Sifat buto awak, lah layak dalam panglihatan Allah. Tapi lah maliek awak. Sifat bisu awak, lah layak dalam kato Allah. Berarti lah kato awak. Artinya hakikat seluruhnyo Allah. Karena Allah kan, ya, tak tahu. Itulah kaji mati diri sabalun mati. Alah, samuanya urang mati. Urang mati dalam tujuan Allah. Kenapa? Apa? Insya Allah, mudah-mudahan itu urang nan tuduak, itu urang nan ka sujud, itu urang nan taat. Tapi kalau tak mangaji dan tak kato, sifat sombong. Contoh, supaya diketahui, kadang-kadang banyak kito caliak urang berilmu, untuk banyak ka gunung ilmu tu deh. Cubo caliak di medsos. Nan iko dihantam iko, nan iko kumbai iko. Kadang-kadang patandingan. Tibo iko, tibo iko, dia tu. Kayo dah. Baru. Padahal kalau itu hasilnyo dah. Urang nan kalah pun dak kalah sampai pikir ka urang nan manang. Nah, jadi, bara kasatian urang nan manang, nan ka batuka, paham urang nan kalah, bukan urang nan manang. Nah, kato. Malahan datang sasumai nan tibo di danau. Tu dia. Jadi, macam dia kini banyak urang berilmu, tapi ilmunyo tu gunung tuak. Bacakak. Kalau dia mau nak makan dulu. Ilmu ko untuak baramal di awak. Untuak baramal, bawa maraso dakek jo Allah Ta'ala. Baa supayo marifat awak sampai, baa supayo barzikir, tu guno ilmu di awak. Kalau awak cakap. Ha? Tapi kalau ado musuah tibo ka awak, ndak buliah lawan bacakak. Dicubo dulu lawan baiyo, lawan bakawan. Sudah tu baru dipalero diri. Mamalo diri. Langsuang badebat inyo. Ah, itu. Ah, jadi, ini kalau batanyo urang banyak tu macam kini. Sudah batanyo urang, Buya, padapek si anu takah ko, Buya. Padapek iko, iko, Buya. Padapek iko takah ko, Buya. Aku tu ditanyo oleh kaki awak. Ah, jadi, nak padapek apo-apo, Pak? Kalau tanyo urang tu, kan padapek si anu iko, padapek si anu iko lo, padapek Buya iko lo, nak padapek apo? Awak itu lah batanyo ka Buya. Jadi, kalau apak batanyo ka ambo, bisuak apak batanyo ka urang, tantu apak tambah lo iko ciek lai. Padapek Buya itu iko, padapek Buya itu iko, padapek Buya itu iko, abih samo iko, padapek apo iko, itu lah apak tanyo ka Buya bisuak. Kok talaki apak batanyo ka 20 kali, kalau 20 tu apak takah, sudah, sudah. Buya iko, Buya iko, tak takah, apo tu? Tahu, kini takah caro bapak, duduak baselo bapak rancak-rancak. Cito duduak Sia apak nan sabana, sia diri apak bubuak jaleh-jaleh, tolong danga angok apak ka ateh ka bawah. Tolong didanga. Baa bunyi, alah sudah apak jo Tuhan tu, alah bisa tagak pun, alah apak ka ateh. Tapi ambo jadi badia-badia lah. Kalau ka apak pakai, ambo agiahan. Tapi kalau ka indak, cubo nan tigo, tunjuak-tunjuak apak sajo. Awak Buya, picayo ka Buya, yo. Yo ka ambo apak picayo. Yo. Nan tigo-tigo tu, malempel terus Buya. Ayo ka ambo. Di. Yo, di. Ambo doang. Ari di mano? Raso ka ateh ka bawah. Ka bawah. Suah. Apo namo? Apo? Oh, kiro urang, urang tasawuf pulo kiro. Mano ni? Ado patagihan. Basuo jo Tuhan Buya. Ah, tu coba. Ado tu coba, coba. Kali ko, di mana lagi? Di Aceh ni, taruih. Allah. Hati tu lagi ni, Allah. Apa dia? Baik, Nabi. Batua, Nabi, itu, Pak. Basuo jo Tuhan. Ah, ah. Dan tadi boleh naik. Tu, satu lagi tu, tak boleh jauh je naik. Tu lah, dia baru tu dia berjuang sesuatu. Buya ikut, Buya. Buya ikut, ikut, deh. Buya ikut, ikut, deh. Tapi ni baru pada Buya. Awak selalu ditanyo awak, ditanyo dulu, kenapa? Pasti Buya, Buya, ya. Kenapa? Akhirnyo, itu dah awak tanyo ka Buya. Nah, sudah pagi 20, apa batanyo sudah 20 kali, Bapak manyo Buya. Ah, tu mungkin antah inyo sagan dek awak, antah inyo maninggi awak sakatiko tu, tu macam mano, kok picayo ka Buya, Buya. Ah, itu tu kok masuak awak rasonyo. Ah, indak kau tanyo pakai, nah, indak kau pakai. Yo inyo je lah manjawab diri sorang. Padahal sabananyo tadi itu indak ado. Baa caro sumbayang ko khusyuk? Itu ditanyo. Khusyuk, kadang-kadang malah pendek, kalau kecek Buya tu takabua, kecek Buya tu itu, kecek Buya tu iko. Jadi, mano nan Tuhan tu sabananyo? Itu nan ditanyo, ditanyo urang nan apa-apaan. Itu nan ditanyo Buya. Itu, awak suruah itu, itu. Yo, mana lagi? Kalau lagi, Pak, basuo jo Tuhan, ah, ini basuo jo Tuhan. Ah, ado kan, kan, atau apa lah, jauh basuo jo Tuhan. Tuhan, ah, tapi kan dari nyo manangih. Ah, manangih nyo, nyo dah awak kecil basuo jo Tuhan. Tuhan, awak tanyo ka tu. Ah, basuo Tuhan, basuo jo Tuhan, dia tanyo, ah. Ah, tak pakai Tuhan kan lah. Alah, boleh. Ah, tu. Ah, jadi, Kok dapek kawan ilmu ko pasan, wabil khusus kapado saluruah santri, nan untuak bacakak gunonyo, nan untuak diadu-adu lah, untuak pakai diri awak, dan bisa kito wariskan kapado generasi. Sekian dulu, wassalamualaikum.